Díorí be fáistí tá sibh a chur deire lever neistir bhunscaile in nocht ba bhfuil mar sláánna ágáil le Lorcan agus Sam, le Dara, le Jack agus Jack, le Harry agus Cameron, le Cora agus Cuive, le Ellie, Saoirse, Millie agus Alexandra. Bei fáilte roimh gcónaí an teangáis gan an Chuilinn tá muid chóbródú lasmh agus bainigí sult as an bhí seán atá teacht. Slán! Chodíd na rudí is fear fi Gaelscoil Chuilinn amní trí is bron na drámaí na sport agus na múntóirí. Rud is fear fi Gaelscoil Chuilinn na McCarthy an Alín agus an Tom Rocks an Close. Am lán am dul amach an Close is cupidicus. An na múntóirí ar fád, McCarthy ar fád agus na drama. Cínta na drama. Bhín crack ítach ágain le na drama. An rud is fearlam faoi Gaelscoil Chuilinn ná an Alín ar fád. Is bralam ag siúil timpeall an scóil agus i gceacail mar tá sé co-deas agus just is bralam an Alín san scóil. Tá an Alín gach áit timpeall an scóil sa na seomra sa na hálanna. McCarthy and a múntóirí agus an sport. An céad lá go scóil agus sí mé síos agus úla mé le McCarthy. An na múntóirí go léir mar tá si go léir go deasa gachtainna agus ceapan an Alín a dhéanamh muid agus an scóil í féin. Ceapan bhfuil an rud is fear faoi Gaelscoil Chuilinn ná go bhfuil nach bhfuil a lán-scoil na Gaeilge amach agus tá sé cean duna 10 cín amháil amach an sin. An na páistí na múntóirí agus na seomra. Alín dramaíocht agus IT. Níl Gaelscoil Chuilinn mar aon scóil eile. Is scóil nua é san sin é bhád ní speisialta. Déintú póirtí aonach go Gaelscoil Chuilinn. Ceiste dá má cuimhnithe is gramhartha. Tá má cuimhne is gramhar nar rinne aon ibar a dó ar má ceann. Cumala Sylvester. An cuimhnú cáin is gramhar bhfuil agam ná nar rinne dar brum a lá scrúdú. Bhí múntóir anad agan agus bhí sé rálinn gan cahabh bach. An sin díreach nar a scoilthart hit leistóir as a póga. Bhí picture gramhar agus ní raibh aon duine an an-slúpa gáir. Bhí sé có-gramhar ní raibh Misha, Cora, Sam agus cúpla daoine eile ní raibh muid an an-slúpa gáir. Nar fur dar granmithe an zipline i Carlingford agus bhí múntóir thugann zipline ráiste. An rud is smell I roí mé when ná McCarthy ar fád. Cínta. McCarthy ar fád. Tá gach duine na páistí ar fád in san scóil có-deas agus có-canáta. McCarthy mar bé a lán daoine ag dul go cláis na tócan agus ní bé mé an iad eáil minic. An Cardicus bhar mé san scóil. An rud is mó a roimh mé ná an Alín san scóil mar tá sé co-deas co-ionach tá gach duine san scóil cuma ag an Alín. I roí mé gach duine sa bhrán mar ní mé riomh chun iad eáil go táma anna ada agus ní raibh am a gcuin chun rá slán agus aonrúd so na múntóirí go léir mar tá si go léir go deasa gach duine. An rud is mó a riad mé wem ná nuair má obair go léir rinne mé. An cuimhnú cáin is broadú a bhfuil agam ná an blionse ná nar bu muid an drámaíocht. An rud is mó a roí mé wem
ná má cóide agus ag caint le, agus ag sugar lo san clós. Ag caint le cóide. ná na rudí go léir bhfuil san Chuilinn mar an státe an treachra chuir crisfeile chuir peile gachord. Hi, Leo Varadkar here speaking to you from the Taoiseach's office, sending a really special message to everyone in 6th class who's graduating today. Congratulations, you've done a great job and I'm really delighted for you. I know the last couple of weeks and couple of months have been really strange. This pandemic is historic and is very difficult for everyone. It's one of those things that you'll be telling your children about in 20 or 30 years' time. I'm really sorry that you weren't able to finish 6th class and you're not able to celebrate today with your friends. But hopefully, as the country goes back to normal, you'll be able to see some of them over the summer and you'll be able to start secondary school in September, and that's something to look forward to. I want to thank your teachers for the amazing work that they've done in the last year and before that, but particularly in the last couple of weeks. And I also want to send a special shout out to your parents. They're finding this period really tough too, so I want you to look after them during the summer period. Congratulations and well done.